Êlâo hĭn kâo lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung mĭt khua wa mduôn, phung anak čô Aê Diê, phung dĭng buăl Aê Diê. Leh anăn hơêč hmưi kơ jih jang phung anak Đêga drei hlăm dôk hlăm čar Dap Kngư, čar Siam, leh anăn čar Amêrik. Ară anei, kâo mâo klei mđĭ dơ̆ng hlăm êwa angĭn, lăn mrâo, adiê mrâo anei. Snăn, klei sĭt nik, amâo klei ênŭm ênăp ôh, hŏng klei klah čŭn, hlăm klei bi hriăm. Snăn, hriăm nanao, hriăm nanao, ƀiădah leh drei ka mâo klei jing, klei tŭ jing ôh, snăn. Snăn klei jing mnuih leh anăn klei bhiăn. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă hlâo dih, Aê Diê jing jing brei mnuih, tal êlâo êkei leh anăn mniê, leh anăn ñu brei klei bhiăn. Si ngă klei bhiăn anăn? Aê Diê lač jih jang ana kyâo hlăm war Êđen dưi ƀơ̆ng hơăi, ƀiădah krah war anăn ih đăm ƀơ̆ng, ka kral klei jăk, leh klei jhat ôh, klei jhat, amâo thâo kral ñu ôh. Anăn jing sa čô klei bhiăn Aê Diê ñu mtă mtăn kơ Ađam leh anăn Êwa. Snăn hĭn, bi mni lač jăk Aê Diê. Leh anăn, leh drei dôk hdĭp, anăn hĭn jih jang phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Drei dôk hdĭp ênuk đưm đă hlâo dih, drei ka thâo săng, ka thâo luh ôh. Si ngă klei bhiăn, drei kăn thâo mă klei ngă yang. Yang čư̆, yang êa, yang dôk anei yang dih, djŏp mta yang, yang ai yơh. Leh anăn hĭn drei đăo Aê Diê, drei thâo kral klă Aê Diê pô myang. Snăn. Snăn klei ñu blŭ, sa čô klei bhiăn, klei bhiăn anei, bi nik nak, leh phung mniê, phung êkei. Bi čar arăng leh, arăng leh, phung mniê, phung êkei, leh mâo klei khăp kơ mniê, leh anăn tŭ mniê, leh khăp bi mâo klei leh bruă gơ̆, snăn. Leh anăn klei bi kŏ jing, hlăm kŏ sang mrâo, sang mrâo, snăn. Anăn sa čô phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei, tơdah mâo klei bi khăp. Snăn, mâo klei bi khăp. Ênuk đưm đă hlâo dih, tơdah hlei pô ngă soh, soh drei amâo mâo gao klei bhiăn, amâo mâo klei bi kčuôp, amâo mâo klei bi kuôl, hlăm klei bhiăn arăng srăng đŭ. Snăn. Tơdah mniê, phung êkei, anăn arăng nao arăng klei phat kđi, arăng klei phat kđi, klei krah hdră êlan kơ diñu. Tơdah ih čiăng dlăng hlăm Klei Mphŭn Dơ̆ng, kdrêč 1 hlăm jih êlan 7. Snăn Aê Diê ñu bi mjing drei, leh anăn hlăm kdrêč 1 êlan dôk 27 anei, truh 28 AB. Snăn. Snăn sa čô hlăm Klei Kbiă, kdrêč 22, êlan 16. Snăn. Klei mniê, phung êkei. Tơdah ñu sĕ pia gao klei bhiăn, arăng srăng krah hdră êlan. Tơdah êkei anei dôk mniê, leh anăn ăt arăng đŭ mơh. Tơdah ñu dôk, leh anăn ăt arăng mă bruă hŏng klei bhiăn mơh, snăn. Tơdah ñu amâo dôk, arăng srăng bi hnô, ñu yuôm. Tơdah ñu dôk, leh arăng bi hnô ñu, ñu ƀiă ƀiă, ƀiădah ñu dôk arăng gao klei bhiăn, snăn. Anei sa čô hlăm klei bhiăn, klei ênuk đưm đă hlâo dih, phung aduôn aê drei, Êwa Ađam, leh truh kơ anôk čuê leh kơ drei jing mnuih tơbuh, ênuk phŭn dô, leh anăn mâo klei bhiăn, bi kbiă ênuk Y-Môis. Hlei pô ngă soh, gao klei bhiăn, arăng ba ti êngao, arăng bi boh tâo, snăn. Anei hĭn jih jang phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei, sa čô klei tơdah dih. Phung ƀă anak mniê ñu mâo klei ênguôt, leh ƀă anak êkei ñu mâo klei hơ̆k. Snăn. Si kâo blŭ snăn. Ƀiădah phung tĭng êkei ñu ktư̆ juă phung mniê, ƀiădah leh ñu mâo klei ruah tui mơh. Snăn drei ƀuh ară anei hĭn ñu ka mâo klei bi mlih ôh anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Bi nik nak leh krĭng Krông Pa, leh krĭng kơ Phú Yên, leh krĭng pia Krông Pa, krĭng Tŭk anăn. Wăt krĭng kơ leh Brô, Ia Hleo anăn, leh Phú Yên anăn. Ară anei hĭn, leh jih jang anak čư̆ čhiăng drei dôk hlăm kngan phung roh soh jhat ƀai, Yuăn. Ƀiădah leh drei amâo ka dưi ngă klei bi hmô ôh hlăm phung đăo drei. Leh anăn ƀrư̆ hruê ƀrư̆. Snăn sa čô phung mniê, leh amâo dưi dôk. Ƀiădah mă ngăn anôk, leh anăn lu đei, leh anăn sa čô ktư̆ juă phung mniê lu đei. Anăn hơtuč phung mniê dôk djuê lar. Arăng yơh hơ̆k snăk phung dôk êkei djuê lar. Snăn. Anăn sa čô sa mta, klei drei soh hlăm klei bhiăn prŏng hlăm grăp Aê Diê. Snăn phung djuê lar anăn, ñu amâo thâo kral Aê Diê ôh, ñu amâo mpŭ kơ Aê Diê ôh. Lu mta klei ngă soh jhat, thất bại, anăn tơdah drei ngă hlăm tui si hlăm bruă Lêwi, kdrêč 19, êlan 29, tơdah drei mjih hlăm anăn. Aê Diê srăng nao pă lăn čar drei. Leh anăn drei amâo dưi thâo ôh si ngă, phung anak čư̆ čhiăng drei, drei dôk hlăm anei hĭn. Drei mĭn mâo klei êngiê hă, mâo klei jăk hă. Yuăn cộng sản anei lĕ, ñu amâo khăp kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei. Ñu amâo khăp mtao yơh. Yua anei hĭn jih jang phung đăo drei, drei brei mâo klei nao êbat hlăm klei kpă Aê Diê, hlăm klei bhiăn Aê Diê. Nao tuč drei lač drei đăo, ƀiădah drei amâo êbat hlăm klei bhiăn Aê Diê ôh. Tơdah mâo klei truh, luh, sa drei pia luh hlăm klei mtô Y Brŭ, leh anăn leh kŏ đĭng rĭm mnuih, rĭm mnuih ngă pưk, ngă sang, ngă msat, leh hĕ prŏng snăk, leh ƀrư̆ hriê ƀrư̆, lăn anăn ñu čiăng jih, leh anăn klei ngă leh klei msat prŏng hĭn. Leh tơdah mâo klei bi dôk ung mô̆, leh anăn tĭng kơ mnê anăn phung amĭ ama gơ̆ ƀŏk klei ênguôt snăk, snăn leh anăn đôi, Yuăn pia đôi akâo, lu snăk, 100 triệu, đa 50 triệu, anăn dôk prăk mâo. Pŭt jing sua lăm ma jing ma, mnŭ mŭk tâo jing, sĕ jing pơ kring, jing, sĭ mă bê tăng, sĭ mă ktơr, dŭm thŭn noh dŭm, noh êa hŏ êa hăng, leh kbiă hriê anăn, mâo hĕ prăk kăk. Anăn drei čăk ti jŭm kra, drei mâo klei bi mdơr. Tơdah si ngă tơdah ñu dôk anăn mă hĕ, dôk anăn, si ngă anak drei. Pô kâo mĭn, ví dụ kâo bi hmô anak êkei anăn. Ñu knhâo dih hă. Ñu amâo mâo klei truh, klei knhâo, ăt kơ msĕ, klei duah ƀơ̆ng huă, klei khă bi mâo klei mơak, kơ dua gah kăp đuê, leh bi mjir kơ. Drei đăm kkuh kâo lu đei, anăn msĕ si klei lă khăp. Hlăm klei Aê Diê blŭ msĕ mơh. Tơdah mnuih ñu pô mnga gao anăn, drei srăng mâo klei tăm pah. Anei hĭn anak čư̆ čhiăng drei Dega drei hĭn, phung anei. Leh anăn Yuăn dôk Yuăn mă. Mâo mơai yơh, dôk Yuăn anei. Yuăn phung mpŭ kơ anak rai, mơ̆ng anăn msĕ si ñu brư̆ brư̆, ñu srăng drei srăng riêp nao, riêp nao jih, drei srăng jih jang kăp đuê drei srăng luč. Drei mluč hruê anei, hruê mgi, hruê mgi, hruê dei, hruê dei, ñu srăng luč, dŭm thŭn, dŭm êtuh thŭn ñu srăng ăt ñu srăng luč mơh. Ƀiădah drei amâo mâo klei bi khăp ôh, dăng djuê ana drei. Drei amâo mâo klei bi mpŭ ôh klei bhiăn. Nik nak drei phung đăo, drei mâo klei bi hmô. Dơ̆ng mơ̆ng klei čŭt ôh, dơ̆ng mơ̆ng klei mă bruă. Brei drei mă bruă, hŏng djŏ klei bhiăn. Snăn. Drei mâo klei bi pap brei. Pap tĭng kơ mnê, pap tĭng kơ êkei. Drei mâo klei bi pap. Bi pap brei. Tơdah drei čei jăk pia, čoh mă ur sur mă hlang. Tơdah drei mâo, drei bi đru anăn, bi yuôm hĭn. Ya yuôm. Drei kkuh leh drei kâo, mă mtam dal, sĭ hma, sĭ lăn, êmô drei hĭn, dê êrông êmô, êkăn mâo kdrŏng kiă, dê êrông ŭn, êkăn mâo dôk čem. Anei, êmô dôk tŭ čem, ti dôk tŭ npă, ti dôk tŭ mă. Mâo dlăng dôk dua anăn, anăn jing anak Dega drei, dôk hlăm klei mmăt. Ka mâo klei mngač mơ̆ng bruă Aê Diê. Tơdah drei đăo kơ Aê Diê, drei mpŭ Aê Diê, jih jang phung đăo drei. Klei đăo, jing ñu mâo klei jăk, klei siam. Ƀiădah bruă drei mă leh drei ka mâo tui hlue ôh. Anăn Khua Yang ñu blŭ hlăm hdruôm hră ñu tơdah sa čô dôk Yang Krist ñu jing hrih mrâo yơh. Ñu lui yơh klei bhiăn hđăp, drei prăp drei bhiăn mrâo. Snăn. Anăn ênuk đưm đă ară hlâo dih. Tơdah arăng mâo klei bi dôk, ăt drei gơ̆ tĭng mơh hlăm ngăn anôk kơ ƀuôn biă, mơ̆ng dưn, ka. Anăn sa čô, sa čô mniê, leh anăn ñu truh prŏng leh, ƀiădah ñu dôk čih, dôk jăk, leh anăn drei dlăng mơh. Tơdah mniê anăn ñu mâo leh ung, ƀiădah ñu sa čô arăng pui leh, arăng bi mkra leh, arăng bi blŭ ñu, leh truh ñu dôk ung, anăn drei pia mă knil. Ñu dưi mă leh. Ƀiădah mniê gơ̆ hrŏng, ƀiădah si ngă dưi thâo mă knil. Dôk anăn leh drei ăt mâo klei lĕ khăp. Brei ih hriăm lu hlăm klei Aê Diê blŭ, nik nak, klei kbiă, bruă Lêwi, leh anăn klei mtô mñă klei bhiăn, klei ñu čih klei bhiăn. Anăn klei Aê Diê blŭ, anăn dôk arăng čih, anăn dôk drei yuôm drei kơ klei đăo. Anăn drei đăo klei ñu blŭ. Anăn jing klei bhiăn mrô sa. Tal sa, Aê Diê pô hưn klei ñu blŭ, sa čô Yuăn pia là blŭ, klei pia klei tŭm gôp hđăp, leh anăn arăng hưn kơ dôk Aê Diê pô hrih mjing, boh lăn ala anei, boh mlan yang hruê. Dôk lăn ala anei. Tal dua, arăng hưn kơ anak Aê Diê, Khua Yang Yêsu Krist mra hriê. Tal tlâo, leh drei mâo klei bhiăn. Tơdah drei mâo klei bhiăn, drei amâo mâo dưi ôh. Hŏng klei bhiăn yơh, drei srăng mâo klei dưi. Hŏng klei bhiăn, drei bi lŏ hŭ kơ dăng drei. Snăn. Anăn hĭn jih jang, hlăm arăng dôk, čar knhâo hnăk arăng, arăng mă, arăng yua klei bhiăn. Arăng mâo klei bhiăn arăng hĕ. Bi drei amâo mâo klei bhiăn ôh, yua anăn, lŭk ŭk lŭk mkul, drei amâo thâo klei bhiăn ôh. Si ngă klei bhiăn, anôk anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Djŏ hă, soh hă. Dlăng, thâo anak drei alah wĕ, drei mă anôk dôk arăng lu. Tơdah thâo anak drei knhâo hă. Thâo anak drei anôk kthul wĕ. Si drei dưi mă dôk arăng lu. Drei ƀuh akâo anăn. Nah, knhal tuč, mâo klei bi blŭ, mâo klei bi mneh msao, bi pui ung mô̆, luč mông mang gơ̆, luč mông mang gơ̆. Tui anăn dah brei drei bi ksiêm mbĭt, ơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei, Jrai Đê, leh anăn brei drei bi ksiêm dlăng. Tơdah drei bi anak, bi dôk ung mô̆, drei mâo klei bi khăp, drei bi mkra gơ̆, mâo klei doh jăk. Tơdah mâo klei lu hla kyâo mtô djiê, drei ngă mdưm gơ̆. Snăn, yuadah anei hĭn bi dôk ti kngan phung roh soh sat ƀai, dôk klei kư̆ čuă, kơ pia cộng sản. Anei hĭn ñu amâo rông drei ôh, ih dlăng lah. Tui anăn yơh mông anăn yơh, drei srăng tŭ klei tăm pah. Knhal tuč arăng ba drei, knhal tuč arăng ba leh, ăt ih drao arăng bi mdjiê drei kơ brư̆. Ară hĭn ƀuh drei, ƀuôn drei. Mâo leh ta krĭng Dak Lak, dôk êkei Yuăn. Knhal tuč Yuăn bi mdjiê hĕ kmha ñu, djiê kmha êkei, djiê kmha mniê, knhal tuč bi mdjiê mô̆. Gơ̆ mơh, mô̆ ya bi mdjiê mơh, ih ƀuh. Kâo amâo čiăng lač anăn, ară ih thâo mă kơ anăn. Knhal tuč leh ih mô̆ ñu hŏng ñu tlưk wĕ. Anăn jing ñu nao phă. Ñu nao bi rai. Drei amâo thâo ƀuh ôh, ăt mâo mơh gơ̆ phung djŏ Yuăn gơ̆ jăk. Ñu tơlač ôh. Bi djŏ phung jhat, ya drei thâo ƀuh leh. Drei amâo thâo ƀuh. Anăn yơh, drei hĭn, drei mâo klei mĭn leh ksiêm dlăng. Drei klei blŭ, ya klei blŭ, jing klei knhâo, klei knhăk, drei đăo kơ ñu, leh mpŭ kơ ñu, drei mâo klei khăp. Aê Diê thâo ktrâo kơ drei. Klei thâo mĭn, čiăng ktrâo drei, čiăng mâo klei thâo ƀuh bruă, klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, phung anak čư̆ čhiăng drei. Si ngă bi dôk hlăm knŭk kna phung Yuăn klin anăn. Mơak hă, jăk hă. Snăn ñu drei dlăng amâo mâo klei jăk yơh. Ară anei kâo tui sô ƀuh kâo leh kâo amâo mâo klei jăk ôh. Lăn drei, lăn điêt, lăn prŏng ngă jih, kmrơ̆ng thŭng điêt, đa ngă gơ̆ êk hŏk ñu sua mă jih, ya. Anăn ñu lač mkra tŭ anei, mkra tŭ dih. Drei anei tŭ ñu brei kơ Yuăn ñu mâo. Snăn. Ñu puh leh Yuăn ñu mơ̆ng Hà Nội dih tŭ. Bi drei ti anôk ti dôk, ti anôk ƀơ̆ng. Drei čhĭ mnia drei amâo thâo. Klei čhĭ mnia ti ñu leh. Klei mdrôm čan ti ñu leh. Knŏng ih gui mă hŏng ƀơ̆ng bŭng, drei pia bai. Ih ba anei tơlan ñu ƀuh, leh vi phạm, anăn leh klei soh leh, soh klei bhiăn ñu mă, čưng huê hĕ, ƀiădah ih ƀuh yơh. Lăn drei pô, drei mnuih pô lăn, ya ngă snăn. Drei hĭn drei brei nao giăm Aê Diê. Drei mâo klei mpŭ hdơ̆ng drei. Drei mâo klei bi khăp hdơ̆ng drei. Đăm ngă klei bi kăp phao, đăm ngă klei bi hlăm djuê anei, djuê dih ôh. Drei jih jang, anak jih jang Đêga drei, jing sa anei. Brei drei mâo sa ai tiê, sa klei khăp, sa mĭn drei mpŭ Aê Diê, pioh mông drei srăng wah lač kơ klei tăm pah. Leh drei srăng ngă dăp tui si klei bhiăn ñu. Aê Diê srăng brei kơ drei hlăm čar. Tui si klei ñu blŭ, leh dua klei ñu blei, kơ drei kčŭt anăn ƀuh pah. Tơdah ƀuôn sang aduh pô mta kâo hŏng jih Aê Diê. Leh anăn kơ pui kô̆ leh wah lač. Mơ̆ng anăn Aê Diê srăng bi hlao leh čar. Wăt ñu phung lu tuh kơ klă klei. Aê Diê srăng brei. Ƀiădah anei hĭn drei kkuh mpŭ tui hlue phung yang jhat gai. Tui si phung amâo đăo gai. Leh anăn ngă lu mta klei bi kdư̆ juă hdơ̆ng drei. Leh anăn bi čŏng ăl hdơ̆ng drei. Klei bi năk hdơ̆ng drei. Aê Diê amâo mâo bi hlao leh čar. Kăng anăn leh kăng ktang hĭn. Ñu ktang mơh. Drei jing hlŭn mnă phung Yuăn klin. Drei jing hlŭn mnă arăng. Drei ƀuh ênuk phŭn dô drei găp djuê Israel. 420 thŭn. Amâo djŏ ƀiă, jing hlŭn phung arăng. Phung Ai Cập anei, amâo djŏ ƀiă. Ƀiădah kyua klei khăp Aê Diê, kyua klei pap Aê Diê, leh anăn bi mtlaih ñu. Klei bi mtlaih Aê Diê yua Y-Môis bi kdơ̆ng hŏng mtao Pharaôn. Si ngă Y-Môis mâo phao kuang, Y-Môis mâo dôk mnơ̆ng djă mâo. Knŏng hŏng anăn Aê Diê Yêhôwa. Hŏng klei bhiăn, hŏng klei gưt asăp, hŏng klei lŏ gŭ, Aê Diê srăng bi mtlaih ñu. Snăn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul anak Đêga drei, kăp hmư̆ êwa angĭn anei, leh anăn ih srăng mă tŭ, leh gưt, ti anôk ñu pia đăng ký anăn. Leh anăn drei srăng, kâo srăng blŭ dơ̆ng ti anăp, leh anăn drei amâo mâo ôh, anăn kâo lač jăk kơ jih jang phung anak jih jang Đêga drei, klei êđăp ênang, klei jăk jĭn, klei suaih pral asei mlei, leh anăn drei srăng êbat anăp čiăng hmăng Aê Diê srăng đru drei, dôk mbĭt drei anak jih jang drei. Amen.